France Culture vous invite à écouter 9 métamorphoses d'Ovide, adapté en vers libre, avec prologue, interlude et épilogue par Gilbert Lély, avec Alain Cuny, Michel Bouquet, Jean Topard, Jean-Louis Gemma, sociétaire de la Comédie Française, René Farabet, Pierre Constant, Jean Guesto, et Nelly Borgeaud, Nathalie Nerval, Nita Klein, Jacqueline Morane. Musique originale de Jacques Boisgalet, orchestre sous la direction de Jean Lamy. Réalisation Alain Barou. L'oiseau se réjouit des vagues, des écumes. L'aurore aime la voix des coqs aux belles plumes. Eros les jeux secrets, les baisers clandestins. La galère odorante aime les ports lointains. Moi, jusques au tombeau, je chérirai les muses. Des chants d'Alexandrie et des chants d'Arétuse. Ô mes jardins, ô ma demeure, emplissez-vous. Car le printemps ni le sommeil ne sont plus doux, ni la fleur n'est plus douce aux abeilles avides, que ne l'est Calliope à Publius Ovide. Jadis, le grand Jupiter s'est déguisé en oiseau à cause d'un enfant. Maintenant encore, Ganymède donne à boire là-haut. Et sa beauté est si touchante que, la nuit, le dieu reste éveillé pendant de longues heures pour le regarder dormir. Toi aussi, Hyacinthe, Apollon t'aurait placé dans le ciel si le destin lui en avait laissé le temps. Du moins, autant qu'il l'a pu, il t'a rendu immortel. Chaque fois que le bélier chasse les poissons pluvieux, tu renais, bel enfant, et brilles parmi l'herbe. Oui, Apollon aimait Hyacinthe plus qu'on ne saurait dire. Il abandonnait son temple pendant des jours entiers pour aller se promener avec lui. Il ne se souciait plus ni de la poésie ni de la médecine. Le plaisir de son jeune ami était devenu sa seule science. C'était Apollon lui-même qui conduisait les chiens et portait les filets quand il allait dans la forêt avec Hyacinthe pour chasser et faire 1000 jeux. Ils décident un jour de s'affronter au disque. Ils quittent leurs vêtements, frottent d'huile leur beau corps. Apollon commence le jeu. Après avoir balancé savamment le disque, il le lance devant lui. L'objet vertigineux fend les airs en sifflant et retombe à une distance considérable que seul un joueur divin peut atteindre. Hyacinthe, impatient de montrer sa force à son tour, se précipite sur le disque au moment où celui-ci touche la terre. La dureté du sol fait rebondir les reins qui frappent Hyacinthe en plein visage. Apollon éperdu soutient le corps de son bien-aimé vide d'énergie. Il essaie de le ranimer par la vertu des plantes, mais la puissance de son art demeure vaine, la blessure était mortelle. Lorsque dans un jardin où chantent des eaux vives, on a brisé un lys aux belles étamines, il penche sa tête mourante et perd tout son éclat. Ainsi d'Hyacinthe, la tête lourde et sans force, tombe sur son épaule. Hyacinthe! Les éclats de rire, les jeux et les bondissements, le mystère des corps mélangés, les cris des filles qui jouissent, l'incomparable amour, on t'a tout volé. Et qui fut criminel? Ma main lançant ce disque. Est-ce un crime pourtant d'avoir joué avec toi? Un crime de t'avoir aimé? Pourquoi suis-je un dieu? Oh, si je pouvais te suivre dans la mort, comme je te suivais dans toutes tes promenades. Mais le récit de tes perfections sera le plus bel ornement de mes poèmes. Et pour que le souvenir de notre amitié demeure un éternel sujet d'admiration, je veux que ta grâce renaisse dans l'éclat d'une fleur qui portera ton nom. Tandis qu'Apollon parle, voici que le sang sur l'herbe répandue cesse d'être du sang. C'est une fleur inconnue qui s'élève, semblable à un lys qui serait rouge. Le dieu penche son visage sur elle et la mouille de l'immortelle rosée de ses larmes. Mais ce n'est pas assez pour lui que son amour se trouve éternisé en une belle fleur.
Il dessine sur les pétales des syllabes de lamentation. Aïe, aïe. Certes, les trois enfants aimés de Clarius, Hyacinthe le blond, Cyparis et Brancus, Adonis de Syrie, Attis au clair visage, et celui qui versait le céleste breuvage, et le dormeur chéri d'Artémis au cœur froid, devait pour plaire aux dieux être aussi beau que toi, car la grâce païenne en ton corps se reflète, et l'oiseau du désir s'est posé sur ta tête. En ce temps-là, Écho était une nymphe, non une simple voix, mais déjà elle ne pouvait que répéter les derniers mots des phrases qu'elle entendait. Pourquoi Junon la punissait-elle ainsi? Jadis, Écho avait osé la retenir par de curieux récits, pour que Jupiter pût se livrer à loisir à 1000 galanteries avec les nymphes de la montagne. Un jour, Écho aperçoit Narcisse errant dans la forêt en équipage de chasseur. Aussitôt, elle devient haletante et brûle de se mêler avec le jeune homme dans une couche nocturne. Oh, si sa noble faculté pouvait lui être rendue, elle charmerait Narcisse par son éloquence et saurait le persuader d'aimer. Mais hélas, sa nature ne lui permet plus de commencer un discours. Toutefois, elle suit ce beau chasseur pour saisir les paroles qu'il prononcera et lui répondre dans la limite que la cruelle Junon lui a fixée. Or, Narcisse, séparé de ses compagnons de chasse, croit ouïr quelques bruits. Qui est près de moi? Moi. Écho est caché derrière un arbre. Le jeune homme se retourne. Il ne voit personne. Viens. Pourquoi me fuis-tu? Pourquoi me fuis-tu? Réunissons-nous. Nuls mots ne sont pour Écho plus doux à répéter. Réunissons-nous. Et pleine d'un tendre espoir, elle sort de sa cachette, se précipite sur Narcisse, le presse contre son sein. Narcisse se débarrasse de son étreinte. Laisse-moi tranquille. Plutôt mourir que de m'abandonner à toi. Abandonner à toi. Elle courut cacher sa honte dans le feuillage de la forêt. Le chagrin fit fondre sa graisse, et elle versa des larmes si abondantes que tout son corps se dessécha. Il ne lui resta plus que la voix et les os. Sa voix est demeurée, ses os ont pris la forme d'un rocher. Depuis ce temps, on ne voit plus Écho dans les montagnes, mais elle se fait encore entendre à tous ceux qui l'appellent. Ce fut de cette façon qu'Écho et plusieurs nymphes encore se virent repoussées par Narcisse. L'une des victimes de sa froideur, s'adressant au ciel, s'écria « Puisse-t-il aimer à son tour et ne jamais jouir de l'objet de son amour ?» Voici comment Némésis exauça cette prière. Depuis l'aube, Narcisse a chassé sous un ciel plein de flammes. Vers le déclin du jour, las de ses cruels travaux, il arrive près d'une fontaine, se couche à plat ventre sur la rive et, pour apaiser sa soif, approche sa bouche de l'eau. Mais une autre soif vient le dessécher. Cependant qu'il boit, son visage frissonnant lui apparaît dans le miroir liquide. Aussitôt, il aime et veut étreindre ce jeune frère des naïades qui le regarde avec des yeux de désir. Maintenant, il est las de pêcher des fantômes. Il ne fait plus un mouvement. Il est penché sur son amant fluide. Et ni le sommeil, ni la faim ne peuvent l'arracher à sa contemplation. Et voici la seconde nuit que Phébé se lève sur l'extase de Narcisse. Alors il se redresse, étire ses bras engourdis et parle douloureusement aux arbres pleins de lune. Chers arbres, dans vos 2 siècles d'existence, avez-vous déjà vu un amant aussi malheureux que moi? J'idolâtre un objet ravissant,
Il n'y a entre nous ni mer, ni montagne, ni forteresse. Un peu d'eau seulement me sépare de lui. Et cependant, mes baisers ne peuvent l'atteindre. Encore si mon ardeur lui était importune, mais non. Chaque fois que je me penche sur l'eau pour le saisir, il se rapproche de moi. Ses yeux semblent pleins d'amour et me promettent je ne sais quels enchantements. Quand je lui tends les bras, il me tend les bras. Quand je lui souris, il me sourit. Et, si j'en puis juger par les mouvements de sa bouche, il me parle quand je lui parle. Et cet enfant, c'est moi. Les charmes que les nymphes adoraient, je les adore à mon tour. Et que ne puis-je me séparer de mon corps pour en jouir ensuite? Hélas, c'est impossible, et j'en mourrai. Et je sais que mon bien-aimé mourra en même temps que moi. Si seulement cet objet délicieux pouvait avoir une existence plus longue que la mienne. Les derniers mots que Narcisse prononça en regardant la fontaine furent « Ah, enfant que j'ai tant aimé ». Écho, malgré son ressentiment, reprit ces paroles avec émotion. Narcisse dit encore « Adieu », et la nymphe répéta « Adieu ». Adieu. Alors les yeux du jeune homme s'éteignirent pour avoir trop admiré leur propre beauté, et sa tête morte tomba sur le gazon. On dit que les dryades, qui avaient préparé le bûcher et la torche, trouvèrent à la place de son corps une fleur inconnue, jaune dans son milieu et environnée de pétales blancs. Comme un bel astre au sein des flots, si tu tombais, si Thétis, cher jeune homme, oh, si les Néréides, dans les antres d'azur, loin d'Hellas, pour jamais, te retenaient captif entre leurs bras humides. Belle aimée, garde-moi parmi ton cœur charmant. Rappelle-toi le lit et l'ombre familière, où l'amour nous faisait murmurer doucement, comme petits enfants qui rêvent de leur mère. Le pur vaisseau cabré dans les vagues d'argent s'éloigne. Un vol d'oiseaux se heurte aux triples rames. Toi, debout sur la poupe, adieu, jouet du vent, échevelé, charmant dans l'écume des lames. Le premier amour d'Apollon fut Daphné, fille du fleuve Pénée. Le hasard ne fit pas la chose, mais le petit Eros lui-même, grondant de rancune contre le conducteur des muses. Apollon, fier de sa victoire sur le serpent Python, avait surpris l'amour qui s'exerçait à l'arc. Tu me fais rire, Marmot, avec ton arc. Cette arme dangereuse n'est pas un jouet d'enfant. Moi, je sais m'en servir. J'ai percé de mes flèches un serpent si grand que ses anneaux gonflés de poison couvraient des campagnes entières. Ta mère t'a donné une torche, sertant pour allumer je ne sais quel feu dont on parle, et ne te fais pas moquer en essayant de rivaliser avec moi. Ainsi parla ce dieu. Et le fils de Vénus lui répondit. Phébus, dont les flèches peuvent tout percer, tu seras toi-même percé par mes flèches. Autant les serpents te sont inférieurs, autant ta puissance est inférieure à la mienne. Après avoir dit, il remue l'air du battement de ses ailes et va se poser comme un oiseau sur un arbre du Parnasse. Il tire de son carquois 2 flèches, d'un usage différent. La première, qui fait naître l'amour, est en or et armée d'une pointe pénétrante. La seconde, qui tue l'amour, est en roseau et se termine par une boule de plomb. L'enfant lance ce dernier trait à Daphné. De l'autre, il transperce Apollon jusqu'à la moelle.
Immédiatement, un sang saturé de désir circule dans les veines d'Apollon, tandis qu'une répugnance invincible pour les choses de l'amour s'installe dans le cœur de Daphné. Le dieu regarde avidement le beau visage étoilé d'yeux luisants, le cou, la naissance des seins, les jambes plus que demi-nues, et de tout ce qu'il ne peut voir, il se fait une image plus ravissante encore. Il saisit la jeune fille entre ses bras, mais elle s'arrache violemment à son étreinte et s'enfuit. Alors il court après elle, et tout en courant, il lui parle ainsi. Arrête, jeune fille, je t'en supplie. Ce n'est pas un ennemi qui te poursuit, c'est quelqu'un qui t'aime. Que je suis malheureux. Prends garde de ne pas tomber. Évite les cailloux, ils te déchireraient les pieds. Voici un chemin en pente, va moins vite. Je ralentirai moi-même mon allure. Écoute-moi au moins. Apprends quel est celui qui t'aime. Je ne suis pas un villageois ignorant et malpropre. Je suis un prince. L'illustre Jupiter est mon père. Je connais l'avenir. Si tu veux, je lirai dans les lignes de ta main. Je sais des chansons très jolies. Et même je suis l'auteur d'un grand nombre d'entre elles. Mon âme est courageuse. Il y a 2 jours, j'ai tué un monstre qui épouvantait l'univers. Et puis je suis médecin. Quand tu seras malade, je te soignerai. Ah, si je pouvais me guérir moi-même de l'amour cuisant que je sens pour toi. Arrête, jeune fille, je t'en supplie. C'est en vain qu'il parle. Daphné ne l'écoute pas. Elle court plus vite encore. Le vent soulève sa robe. Sa chevelure flotte derrière sa tête comme un petit étendard. Le dieu comprend que ces discours n'ont aucun pouvoir sur la jeune fille. Il se résout à la prendre de force et redouble de vitesse. Tel un chien de chasse aperçoit un lièvre et s'élance dans la plaine sur ses traces encore chaudes. Il dévore en quelques bonds la distance qui le sépare de sa proie. Il est sur le point de saisir le fuyard. Le museau tendu, il le touche presque. Et le lièvre croit déjà sentir les crocs s'enfoncer dans sa chair. Tel Apollon va bientôt tenir la Vierge fugitive. Elle sent son souffle haletant sur ses cheveux et sur son cou. Brisée de fatigue, elle est devenue toute pâle. Ses yeux gonflés de larmes se tournent vers le fleuve natal. Ô Père, si les fleuves sont divins, viens à mon secours. Par une métamorphose, délivre-moi de ma dangereuse beauté. Cette prière est à peine achevée qu'un lourd engourdissement saisit la jeune fille. Son ventre et ses seins d'avril se couvrent d'écorce. Ses cheveux se changent en feuilles. Ses bras deviennent des branches. Ses pieds, si rapides tout à l'heure, s'enfoncent, racines dans le sol. Sa beauté ne subsiste plus qu'en le seul éclat des feuilles nouvelles. Cette transformation ne calme pas Apollon. Il embrasse de toutes ses forces l'arbre dans lequel un jeune cœur palpite encore. Sa bouche cherche, éperdue, mais ne rencontre qu'une écorce qui lui déchire les lèvres. Puisque tu ne peux plus être ma femme, on te nommera désormais mon arbre. Ô laurier, tes feuilles toujours vertes seront tressées en couronne pour ma chevelure et pour ma lyre, et pour les fronts héroïques des poètes, mes nourrissons. Apollon ayant dit, le nouvel arbre inclina ses branches, et sa cime intelligente s'agita comme une tête. Vénéré Callimaque, honneur d'Alexandrie, douce et savante voix des Éphèbes chéris, Méléagre, Bion aimé du fleuve Hermus, Moscus et Philétas, Docte Apollonius, et toi, cher Théocrite, orgueil de Syracuse, ah, très éblouissant miracle de la muse, entendez-moi, chanteurs comparables aux dieux. J'ose vous invoquer en un hymne pieux, pour que, sur les roseaux obliques et fragiles, vous daigniez diriger mes lèvres inhabiles. Et Phaéton demeure insensible à tous les discours de son père. Il persiste dans sa folle résolution. Il veut diriger le char du soleil. Il veut,
pour un jour, verser aux hommes la lumière splendide. Alors Phébus, qu'un serment terrible engage, conduit son fils près du vaste char, ouvrage de Vulcain. Le timon était d'or, ainsi que les cieux et le contour des roues. Les rayons et le siège étaient d'argent. Sur le joug et les parois flamboyaient des chrysolites. Tandis que le fils de Clymène exulte dans son cœur, voici que la nuit humide a posé ses pieds nus sur le rivage de l'Hespérie. Toutes les étoiles se sont enfuies. Seule Vénus étincelle encore dans les cieux élargis où courent les nuages de l'aube. Apollon n'est plus le maître de différer. Il ordonne aux heures diligentes d'atteler ses chevaux. Déjà, dans la divine écurie, ils s'impatientaient, et leurs sabots de diamant ébranlaient les portes retentissantes. Pyroïs, Aéton, Éoüs et Phlégon. La fraternelle splendeur des nuées éclatait sur le pelage de ces bêtes furieuses. Les déesses aux bras forts les attachent au joug et passent des freins dans leurs bouches incandescentes. Apollon frotte le corps de son enfant avec une essence inaccessible aux flammes, puis, en versant des larmes prophétiques, il enlève sa couronne et la pose sur la tête de Phaéton. Le jeune audacieux remercie son père. Il saute sur le char strident, saisit les rênes, pousse un grand cri. Les chevaux s'élancent dans le vaste ciel et refoulent les nuages en agitant leurs pieds. Mais le fils de Clymène est trop léger. Semblable à un navire qui n'a pas assez de lest et que la mer bouscule, le char solaire, privé de sa charge habituelle, bondit au plus haut des cieux. Quand Phaéton jeta ses regards au-dessous de lui, la terre lui apparut si lointaine qu'il sentit défaillir son cœur et qu'au milieu d'un torrent de lumière, des ténèbres enveloppèrent ses yeux. Que va-t-il faire? Il ne sait de quel côté se diriger. Et même s'il le savait, pourrait-il imposer sa volonté à des chevaux de flamme? Cependant, le char ne suit plus sa route accoutumée. Le quadruple attelage s'est jeté sur la droite. Alors les astres glacés du pôle septentrional s'échauffèrent pour la première fois. Le bouvier, épouvanté, s'enfuit dans son chariot. Le serpent, engourdi dans un sommeil éternel, s'éveilla soudain redoutable. Phaéton aperçoit le reptile déroulant ses vastes anneaux. Il perd tout courage et lâche les rênes. Dès que les chevaux les sentent flotter sur leur dos, ils se précipitent au hasard. Tantôt ils se ruent jusqu'aux étoiles, tantôt ils redescendent jusqu'aux régions les plus voisines de la terre. La lune voit avec stupéfaction les chevaux de son frère courir plus bas que les siens. Les nuages sont embrasés. L'incendie dévore le sommet des montagnes. Des villes immenses périssent avec leurs habitants. Le sol s'entr'ouvre de toutes parts. La lumière pénétrant jusque dans les enfers glace d'effroi le cœur des furies. Les mers se resserrent. Des cadavres de phoques et de baleines flottent sur les ondes bouillonnantes. Des montagnes marines surgissent des océans desséchés. Alors le grand Jupiter, ayant pris à témoin les dieux et Apollon lui-même, que le monde entier allait périr s'il ne venait à son secours, monte précipitamment au plus haut de l'Olympe. Il saisit sa foudre et la lance avec force sur le présomptueux cocher. Les chevaux, épouvantés, bondissent dans tous les sens. Ils brisent leurs rênes et se débarrassent du char fracassé. Phaéton est précipité la tête en bas. Ses cheveux enflammés tracent un sillon lumineux dans le ciel crépusculaire. Il tombe, loin de son pays natal, au sein du fleuve érident, dont les eaux bienveillantes éteignent son cadavre embrasé.
la fille du soleil, pour le taureau sauvage, sent toutes les fureurs de l'amour accablant. Comme une bête chaude, elle court en hurlant près de la mer crétoise au sonore rivage. Puis son cœur s'amollit. « Je t'aime, ô cher taureau, dit-elle. La clarté du cygne te décore, et quand tu vas errer par les champs à l'aurore, un nuage doré monte de ton naseau. C'est toujours vainement que sa caresse obsède le sexe monstrueux et la blancheur des flancs. Et c'est sans fruit qu'ayant cambré ses reins brûlants, elle s'allonge sous le ventre vaste et tiède. Elle pousse parfois un fin mugissement et se couvre le front de masques et de cornes. Mais il ne daigne pas détourner ses yeux mornes et médite en son cœur un autre accouplement. Alors, s'il la trahit et s'unit à la vache, folle pour avoir vu le rut prodigieux, la reine fond sur sa rivale aux larges yeux et l'abat sous l'éclair bleuâtre de la hache. Le lendemain de son mariage avec le divin Orphée, Eurydice, courant et sautant dans une prairie en compagnie de jeunes filles, fut mordue au talon par une vipère et tomba morte sur l'herbe. Après avoir poussé vainement des sanglots vers le ciel, Orphée essaya d'attendrir les dieux qui règnent sous la terre. Il osa descendre jusqu'aux enfers et traversa le troupeau des nations impalpables. Divinité de cet endroit très profond dans lequel nous retombons tous. Ce qui m'a fait descendre ici, ce n'est pas une insolente curiosité, ni le dessein d'enchaîner les trois gorges de votre chien. Je suis venu rechercher mon épouse, si jeune, Eurydice. Le poison d'un serpent me l'a tuée, elle, presque une enfant, et n'ayant connu qu'une seule nuit les délices d'un lit partagé. J'ai tenté de vivre, malgré mon affolante souffrance. Mais il n'y a rien à faire contre l'amour. C'est un dieu très connu sur la terre. Ici, le connaissez-vous? J'ose le croire, à cause d'un antique enlèvement. Si le récit n'en est pas un mensonge, vous aussi, vous avez été réunis par l'amour. Donc, je vous en supplie, par tous vos épouvantements, par ce paysage chaotique, par l'infini silence étendu sur votre royaume, rendez-moi ma petite fille, ma chérie et mon épousée, Eurydice, afin que je reçoive encore le doux rayonnement de son âme. Puisque toute chose vous est due, puisque tous, un peu plus tôt ou un peu plus tard, nous sommes précipités dans le même abîme, Eurydice vous appartiendra lorsqu'elle aura épuisé le délai normal de la vie. Ce n'est pas un don que je vous demande, c'est la légère faveur d'une possession temporaire. Si vous ne voulez pas me la rendre, je ne retournerai pas là-haut. Et vous pourrez vous réjouir de 2 morts au lieu d'1. Tandis que le poète supplie, des larmes coulent sur le visage exsangue des morts,
Tantale oublie l'eau fraîche et les fruits. La roue d'Ixion s'arrête de tourner. Les vautours cessent de déchirer le foie de Tityos, et les Eumenides elles-mêmes sont attendries. Ni le seigneur du gouffre, ni la plutonienne épouse n'ont la force de résister aux prières d'Orphée. Ils appellent Eurydice. Elle est là, au milieu des fantômes récents. Elle s'avance à pas lents à cause de sa blessure. Le héros du Rhodope a obtenu de la reprendre, à condition qu'il ne tournera pas la tête avant d'avoir franchi la limite du pays souterrain. Sinon, son épouse lui sera ravie pour jamais. Pendant de longues heures, au milieu d'un silence redoutable, ils gravissent péniblement un sentier abrupt, rocailleux, enveloppé de vapeurs noires et suffocantes. Ils vont atteindre la surface de la terre. Enfin l'air libre afflue à leurs poumons lorsque l'époux, craignant qu'Eurydice ne lui soit échappée, se retourne. Immédiatement, une force invisible entraîne Eurydice en arrière. Elle tend les bras vers lui. Il s'élance et croit la saisir. Mais il ne saisit rien qu'un fantôme qui se dissipe dans l'air en lui adressant un suprême adieu, si faible que le son en parvient à peine à son oreille. Orphée tenta à plusieurs reprises de traverser le Styx une seconde fois, mais le vieux passeur se dressait devant lui comme un mur. Alors, pendant 7 jours, il resta couché sur le rivage des morts, sans se laver et sans prendre de nourriture. Le remords, la rage, le désespoir furent ses seuls aliments. Enfin, las d'insulter les dieux de l'Érèbe et de se maudire soi-même, il se retira sur le haut Rhodope et sur les Mus, battu sans cesse par les vents. Depuis la mort de sa jeune épouse, Orphée ne pouvait souffrir le commerce d'aucune femme. Il repoussait avec dégoût les caresses de ses admiratrices, et par 1000 discours faisait éclater son mépris pour le sexe féminin. La vengeance des femmes fut terrible. Elle survint à l'époque des fêtes de Bacchus, quand, vêtues de la dépouille saignante des cerfs, les prêtresses hurlantes bondissent à travers la montagne. Sous la voûte des arbres, Orphée chantait en s'accompagnant de la lyre. Il était entouré d'une foule d'animaux que la douceur de ses vers avait fait sortir de leur demeure. Des oiseaux s'étaient posés sur sa tête et sur son épaule. Des serpents lui faisaient une tiède ceinture, et il sentait sur ses pieds nus
des haleines amicales de tigres et de lions. Le troupeau des bacchantes, le cou renversé en arrière et la chevelure folle, passaient près de là. L'une d'elles aperçoit Orphée, elle pousse un grand cri et désigne du doigt ses compagnes, le poète injurieux. Toutes se précipitent sur lui et frappent de leurs tirses sa bouche harmonieuse. Puis leur fureur se tourne contre les bêtes auditrices. Elles mettent en pièces les tigres et les lions et dévorent leur chair palpitante. Maintenant, ces chiennes repues soufflent un instant. Elles sont attroupées autour d'Orphée, semblables à des oiseaux qui environnent un hibou perdu dans la clarté du jour. Non loin, dans un champ, des bœufs conduits par des hommes robustes creusaient de noirs sillons. Les bacchantes laissent Orphée à la garde de quelques-unes d'entre elles et se dirigent vers les laboureurs. À l'aspect de ces femelles hardies, ils s'enfuient épouvantés, abandonnant leurs socs, leurs herses et leurs pioches. Elles se saisissent de ces outils et, ayant arraché leurs cornes aux bœufs, reviennent sur Orphée en poussant des cris aigus. Elles retournent une herse, les pointent en l'air. Elles y jettent Orphée, le pressent du talon pour que les dents pénètrent plus profondément dans sa chair. Elles défoncent son thorax à coups de pioche, fouillent dans son ventre avec les cornes des bœufs et se réjouissent de ses entrailles croulantes. Les feuilles qui tiennent à peine aux arbres sont moins vite arrachées par la rafale d'automne que les membres d'Orphée par les mains furieuses des bacchantes. L'èbre reçut la tête et la lyre. La lyre, en roulant dans le fleuve, rendit des sons mélodieux, et de la tête saignante sortirent d'harmonieux gémissements. Puis elles furent emportées jusqu'à la mer, où une grande vague les ensevelit. Cependant Bacchus ne laissa pas ce crime sans châtiment. Les bacchantes virent les doigts de leurs pieds s'allonger et s'enfoncer dans le sol comme des racines. Elles se débattaient, semblables à des oiseaux pris au piège. Mais une dure écorce envahit leurs jambes, leurs reins et tout leur corps, et les immobilisa complètement. Elles devinrent des arbres, et conservèrent dans la disposition de leurs branches l'attitude de terreur et de désespoir où cette métamorphose les avait surprises. Assise près d'une onde, ô reine, et toute nue, tu tiens sur tes genoux le prince de la nue, qui d'un signe adorable a vêtu le plumage. Dans tes jeunes trésors il joue avec délice. Tes genoux, ô Léda, s'écartent davantage, et le bec mince et noir, laissant ton ventre lisse, pour atteindre ta bouche, entre tes seins se glisse. Jeune homme, arrête, cette onde est pernicieuse. Tu t'y plongeais si je ne fusse venu. Malheureux, les caresses de Cypris même n'eussent pu rendre la gloire à ton corps diminué. Salmacis était la nymphe protectrice de cet étang. Et voici, les heures de l'été foulaient le sol des durs jardins, et Salmacis, les bras noués sur les yeux, dormait sous le torrentiel azur, et les songes de Salmacis étaient formés par tout ce qui se reflétait dans les eaux de son étang. Les roseaux, les arbres, le ciel, souvent déchiré par la noire fuite d'un oiseau. Or une douce image passa dans les songes de Salmacis et l'éveilla. Elle vit, sur la rive, un adolescent qui portait le vaste chapeau des voyageurs. Il s'appelait Hermaphrodite, à cause d'Hermès, son père, et d'Aphrodite, sa mère. L'héritier du dieu qui porte aux pieds des ailes battantes était reconnaissable au caractère dansant de sa démarche. De sa mère, il avait reçu le don d'inspirer l'amour. Salmacis tressaillit dans sa chair avide et devint curieuse de poser un masque de désir sur cet adorable visage. Cher jeune homme, si tu as une fiancée, accorde-moi pourtant derrière ces arbres un plaisir clandestin. Si tu n'en as pas, puissé-je être moi-même cette fiancée et faire l'amour avec toi
pendant toute la vie. Après avoir dit, elle entoura de ses bras le cou d'Hermaphrodite, et d'une langue mi-sortie, chercha des lèvres qui se dérobaient. Il était ignorant des choses de l'amour, et le discours l'importuna autant que les caresses. Laisse-moi. Les filles m'exaspèrent, et toi plus que tout autre. Alors Salmacis finit d'abandonner les lieux, puis elle revint sur ses pas et courut se cacher derrière un arbre. Hermaphrodite, se croyant seul, tournait de ci de là, ramassant des scarabées, arrachait des herbes, lançait des cailloux, faisait 1000 jeux. Soudain il s'approche de l'étang, y trempe son pied depuis l'orteil jusqu'au talon, et tout de suite, séduit par la fraîcheur des eaux, il veut se baigner, se déshabille, et livre au regard de la nymphe son beau corps semblable à un thyrse. Salmacis meurt de désir derrière son arbre. Soudain, ivre d'un vin furieux, elle bondit hors de sa cachette, tombe aux genoux d'Hermaphrodite, embrasse étroitement ses jarrets et brûle de se désaltérer à la plus belle grappe du monde. Le jeune homme, effrayé, la repousse, non sans effort. Elle tombe à la renverse. Lui, légèrement, s'élance dans les eaux diaphanes. Victoire, il est à moi maintenant. Salmacis se précipite à son tour dans l'étang, où le corps d'Hermaphrodite brille à travers l'onde transparente comme une statuette d'ivoire sous un cristal protecteur. Lorsqu'un serpent est emporté dans les airs par le roi des oiseaux, il replie étroitement sa queue autour des grandes ailes qui se referment. L'aigle tombe avec le reptile, et le mélange de leurs corps s'écrase pesamment sur le sol. Telle, la nymphe paralyse le jeune homme dans sa nage, s'enlace à tous ses membres, et le fait couler avec elle au fond de ses demeures. Maintenant, il ne se débat plus. Ce n'est pas en vain que la nymphe n'a cessé de l'échauffer par ses embrassements. Elle devient folle de joie, sa tête se renverse en arrière. Dieu, faites que désormais rien ne me sépare de lui, ni lui de moi. Aussitôt, sa prière est exaucée. Comme deux métaux en fusion, leurs chairs s'unissent et se confondent. Salmacis et Hermaphrodite ne forment plus qu'un seul corps. Quel nom faut-il donner à cet être ambigu? Il ne peut être rangé ni parmi les hommes, ni parmi les femmes, et possède les trésors de l'un et l'autre sexe. Ô mon père, ô ma mère, voyez votre singulier enfant. Ah, pour le consoler, daignez lui accorder cette grâce. Que tout homme, après s'être baigné dans cet étang, devienne sans vigueur et la risée d'amour. Jeune fille est enchaînée à un écueil. Soudain, ses yeux s'élargissent. Elle pousse un hurlement inouï. Le monstre, dont la tête triangulaire fouille atrocement les douces portes virginales, vient de soulever la mer bouillonnante et balance en aboyant son cou démesuré. Les époux royaux accourent, en criant et en pleurant, comme ils se serrent contre leur fille pour la protéger. Un fracas se fait entendre au-dessus de leur tête, et voici qu'un guerrier fulgurant, tombé du ciel, se dresse sur le récif et leur parle ainsi. Vous pleurerez plus tard. Maintenant, il faut sauver votre fille.
Je suis Persée, fils de la pluie d'or. Tous les dieux sont mes parents. Et chaque jour, grâce aux ailes de mes pieds, je monte les saluer dans leur demeure inaccessible. Si je demandais à cette jeune fille de m'épouser, elle accepterait immédiatement, à cause de mon sang illustre. Mais c'est par un bienfait que je veux l'obtenir. Hier, j'ai tué une femme dont les cheveux étaient des serpents. Aujourd'hui, je détruirai le monstre qui, refoulant les eaux pesantes, s'avance vers nous, semblable à une galère. Il dit, repousse le sol du pied et s'élance dans les airs. Le dragon aperçoit à la surface des flots l'ombre bleue du héros et se jette sur elle avec fracas. Quand l'oiseau de Jupiter voit un serpent dérouler dans l'herbe ses spirales noirâtres, il fond sur le reptile et plonge ses invincibles serres dans la tête gonflée de poison. Ainsi le fils de Danaé tombe à pic sur la bête et lui enfonce dans le cou son épée tout entière. Blessé cruellement, le dragon disparaît sous la mer. Puis surgit à nouveau et tourne sur lui-même, semblable à un sanglier qu'environnent des chiens hurlants. Persée ne cesse de lui porter des coups, et remontant 20 fois dans l'air, il se dérobe à toutes les atteintes du monstre. L'animal se met à vomir des flots mélangés de sang. Les talonnières de Persée en sont alourdies et ne lui permettent plus de prendre son essor. Alors le héros grimpe sur un écueil. D'une main, il se retient au sommet, et de l'autre, il pousse à plusieurs reprises son glaive torse dans les flancs du dragon. Le monstre touché à mort se renverse en arrière. Il étale son ventre mou dépourvu d'écailles et flotte sur les ondes aplanies comme une tortue retournée. Des cris et des applaudissements retentissent sur la plage et montent jusqu'aux demeures du ciel. Le héros lave dans l'eau salée ses mains pleines d'un sang infect. Puis il court vers la captive et s'agenouille pour briser les chaînes de ses pieds. Elle pâme de bonheur. Alors il la soulève de terre, la porte jusqu'au rivage et la remet à ses parents, douce comme la biche d'un fin sacrifice. Céphée et Cassiopée saluent Persée du nom de gendre et le proclament le sauveur de leur maison. 1000 roses sont jetées des terrasses sur le passage des amants. Des sonneries de trompettes éclatent de toutes parts. Les portes du palais s'ouvrent à deux battants et laissent voir la triomphe splendide. Une odeur de viande rôtie s'exhale dans les airs. Tout le monde se précipite et prend place autour de la table magnifiquement serrée. Celui dont le fantôme erre sur ce tombeau respira pour Cypris et l'honneur d'Hippocrène. Le chevalier de Pange et les frères Trudène l'aimèrent. Il vécut au siècle de Rousseau. Octobre le vit naître aux rives de Byzance. Sa mère avait grandi sur la terre des dieux. Il fit, en son printemps docte et mélodieux, refleurir le sang grec aux lèvres de la France. Ô passant, cette tombe est vide. André Chénier fut jeté nu dans l'ombre immonde d'un charnier, comme amant de la paix et des vertus sublimes. Parmi la canaille ivre et les rouges clameurs, son âme l'a quitté pour les pâles abîmes. Chaude encore d'Hellas, des rythmes, des splendeurs.
Si le crime fut involontaire, le châtiment, déesse, fut horrible. Et je suis saisi de frayeur en récitant ta vengeance, qui ne craignit pas de s'exercer contre le petit-fils de ton frère. À midi, sur la montagne baignée du sang des fauves, le chasseur Actéon crie à ses compagnons. Amis, essuyez vos armes rouges, rassemblez les chiens. Demain, au point du jour, nous reprendrons notre chasse. À présent, rentrons chez nous, car le soleil fendrait nos crânes comme des pierres surchauffées. Tandis que l'on exécute les ordres d'Actéon, son oreille est frappée par des bruits de fontaines qui se font entendre derrière les arbres. Il y a une fontaine à gauche et une autre fontaine à droite. Actéon qui a soif se réjouit, mais ne sait vers laquelle des deux fontaines il portera ses pas. Le destin, qui sait, le dirige vers la fontaine de droite, près de la rive où Diane et ses nymphes, exténuées par leurs travaux, viennent de jeter leurs vêtements et se préparent à subir la glaciale étreinte des eaux. À l'aspect d'Actéon, les nymphes se mettent à pousser des cris aigus et se pressent autour de leur reine pour dérober sa nudité au regard du profane. Mais il est trop tard. Actéon a déjà vu ce qui est un mystère pour les dieux et pour les hommes. Il est resté stupéfait d'admiration devant cette grande vierge tout en sueur, semblable à une bête. La salive des baisers afflue dans sa bouche desséchée. Le tableau d'un viol sauvage, là, sur ce sol brûlant fendu par le soleil, saisit son imagination. De Diane, le visage, écarlate comme un soleil couchant, dépasse la muraille de chair des nymphes protectrices. La déesse voudrait punir, mais elle n'a pas de flèche à sa portée. Alors elle jette de l'eau à la figure d'Actéon. Maintenant, va te glorifier de m'avoir vue toute nue. Aussitôt, une large ramure de cerf s'élève sur la tête d'Actéon. Son cou s'allonge, ses oreilles s'aiguisent, ses jambes maigrissent, et tout son corps se couvre d'une fourrure tachetée. De plus, les esprits du héros descendant de Mars sont saisis par la crainte. Il prend la fuite et s'étonne lui-même de la rapidité de sa course. Quand une fontaine lui renvoya l'image de ses hautes cornes, il voulut s'écrier malheureux. Mais nulle parole ne se forma sur ses lèvres. Il ne put que bramer douloureusement, et des larmes coulèrent de ses gros yeux. C'est depuis ce temps que les cerfs partagent avec les hommes la faculté de pleurer. Que va-t-il faire? D'une part, il a peur de rester dans la forêt, et d'autre part, la honte lui défend de rentrer dans sa royale demeure. Tandis que son âme est flottante, voici, ces chiens l'ont aperçu, Mélampus de Sparte, Icnobates de Gnose, ces deux chiens favoris furent les premiers qui donnèrent le signal par leurs aboiements. Aussitôt se précipitent, rapides et serrés comme des nuages chassés par la tempête, Pamphagos, Dorsée et Oribazos, tous trois Arcadiens. Théron, Nébrophonos, Lélaps et Ptérélas. Agré, dont le flair est illustre. Il est couvert de cicatrices. Tromas, Canakés, Sticté, Tigris. Napé, fils d'un loup. Péménis, jadis gardien de troupeau. Aello de Laconie. Ilactor à la voix retentissante. Harpia, suivi de ses deux petits. Ladon de Sicyone, aux flancs maigres. Absolus, au poil hérissé. Toeus, Lysiska de Chypre et son frère Harpalos, et beaucoup d'autres encore qu'il serait trop long d'énumérer. Tous ces chiens, avides d'une proie, escaladent les rochers, se glissent à travers les fourrés, dégringolent les pentes abruptes, et poussent des aboiements épouvantables qui font retentir les 1000 échos de la forêt. Actéon fuit dans les mêmes sites qui l'ont vu chaque jour poursuivre les bêtes sauvages. Il voudrait crier aux chiens « Je suis Actéon, reconnaissez votre maître !» Mais les mots n'arrivent plus à sa bouche. 3 chiens qui étaient partis après les autres, mais qui avaient coupé la montagne par un chemin de traverse, ont devancé la meute. Mélancétès saute sur le dos d'Actéon. Thérodamas lui happe le museau.
Orésitrophos lui mord les parties sexuelles. Pendant qu'ils le retiennent, tous les autres chiens arrivent et enfoncent leurs crocs dans les flancs de leur maître. Bientôt, il n'y a plus assez de place pour les morsures. Actéon gémit, et si ces plaintes ne sont pas celles d'un homme, elles sont telles du moins qu'un cerf ne pourrait les faire entendre. Ses genoux fléchissent, et il a l'air de prier. Il n'a point de bras qu'il puisse tendre, mais le désespoir et la supplication se lisent dans ses regards qu'il promène en vain de tous côtés. Ces hommes qui ne reconnaissent pas leur prince dans ce cerf encouragent les chiens comme de coutume. Il s'étonne de ne pas voir Actéon et l'appelle à grands cris pour qu'il se réjouisse de la proie inattendue qui lui est offerte à la fin d'une chasse déjà si propice. Le fils de Cadmus entend son nom. Il tourne la tête et dans ce dernier effort expire, car les chiens ne cessent de boire le sang de son ventre et de mâcher ses entrailles ruisselantes qui s'écroulent sur les aiguilles des pins. Pasteur, cesse tes chants. Il nous est interdit d'animer les roseaux à l'heure de midi. Pan, couché dans son antre, au retour de la chasse, a sur son bras velu posé sa tête lasse. Il dort, craint l'irritable au geste forcené, le dieu dont une bile épaisse enfle le nez. Vous venez d'entendre 9 métamorphoses d'Ovide, adaptées en vers libre avec prologue, interlude et épilogue par Gilbert Lely, avec Alain Cuny, Michel Bouquet, Jean Topard, Jean-Louis Géma, sociétaire de la Comédie Française, René Farabet, Pierre Constant, Jean Gastaud, et Nelly Borgeaud, Nathalie Nerval, Nita Klein, Jacqueline Morane. Musique originale de Jacques Boisgalet, orchestre sous la direction de Jean Lamy. Chef opérateur du son, Jean Pantaloni. Collaboration technique, Jean-Louis Guérin. Assistante, Lucette Aléo. Réalisation, Alain Barou.